Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сколлегацәеи сареи иахьа амш иалагӡаны Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы шәзеиҭаҳәара ҳазыхиоуп. Уахатәи ҳдырраҭараҿы. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа раан Џьгьарда ақыҭеи Дранда аҳаблеи рҿы ахатәы ҩнқәа амца ркит, иҟоуп аԥсыҭбарақәа. Кьалашәыртәи аӡхагалагатә станциақәа ҩба русура аанкылеит, арезервуарқәа ирҭало аӡамчра аҭаразы иқәгылаз амыругақәа ахьыбжьысыз иахҟьаны. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» Аслана Џьынџьал-ԥҳа лзы аԥара аизгара иацнаҵоит. 10 шықәса ҵуеит афонд ацхыраара лынаҭоижьҭеи, ҩаԥхьа лара аԥҟара лзыԥшуп. Уи 1 600 000 мааҭи иаԥсахоит. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа усутә визитла Москваҟа дцеит. Уаҟа иара Урыстәыла ахадареи аиҳабыреи рҿы аиԥыларақәа мҩаԥигоит. Абри атәы анацҳауеит атәыла ахада иусбарҭа апресс-маҵзура. Аҟәа иҟоу Урыстәылатәи амобилтә госпиталь аусура иалагеижьҭеи нанҳәамза 18 инаркны 1000-ҩык инарзынаԥшуа акоронавирус чымазара зыдбало ҳтәыла ауааԥсыра аднакылахьеит. Иахьатәи аамҭазы уаҟа аҽыхәышәтәра иахысуеит 95-ҩык ауааԥсыра, ргәабзиара шьақәдыргылахьеит 310-ҩык. Амобилтә госпиталь ашҟа ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтәи ацхыраара лас амашьынақәа рыла ачымазцәа наргоит. Иааиԥмырҟьаӡакәа агоспиталь аҳақьымцәа уахи-ҽни ачымазцәа рыдыркылоит, имҩаԥыргоит ПЦР анализқәа. Урҭ арахь иааргоит ақалақьтә лабораториақәа рҟынтәигьы. Анаҩс анализқәа рҭак ҩаԥхьа алабораториақәа рахь идәықәырҵоит. Зынӡа амобилтә госпиталь аусура иалагеижьҭеи алабораториаҿы имҩаԥыргахьеит 4000 инареиҳаны еиуеиԥшым аклиникатә ҭҵаарақәа. Амобилтә госпиталь аҿы аҽыхәышәтәразы 100-ҩык рҭыԥ ыҟоуп. Иаҭаххар, даҽа 50-ҩык рҭыԥ аздырхиоит. Агоспиталь аҿы аус руеит 100-ҩык инарзынаԥшуа арратә ҳақьымцәа. Абригадақәа еихшоуп еиҟараны, сменала иҷаԥшьоит. Агоспиталь еиқәыршәоуп ҳаамҭазтәи амедицинатә мыругақәа рыла, иара убас ирымоуп иахәҭоу ахәшәқәа зегьы. Очамчыра араион Џьгьарда ақыҭан аҩнеихагыла амца ацралеит. Уи азы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҷаԥшьаратә хәҭахьы адырра ҟалеит жьҭаара 24 ауха. Амца арцәара иалахәын Очамчыра араион амцарцәаратә гәыԥқәа ҩба. Амцарцәаҩцәа ирыбзоураны аҩны актәи аихагыла аиқәырхара алыршахеит, аҩбатәи аихагыла блит. Иара убас жьҭаара 23, 24 сааҭи 45 минуҭи рзы аҷаԥшьаратә хәҭахьы адырра ҟалеит Гәылрыԥшь араион Дранда аҳабла аҩнеихагыла амца шакыз ала. Уи арцәара иалахәын ҩ-гәыԥк, амца далаблит аҩны аԥшәма. Ахьҭақәа ҟало иалагеижьҭеи ас еиԥш ахҭысқәа ирыцлар алшоит. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра азааҭгылоит абылрақәа еиҳарак мзыз ирымоу. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы Гәылрыԥшьи Очамчыреи араионқәа рҿы ахатә ҩнқәа амца ркит. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра амцарцәаҩцәа амцарцәаразы адырра рыҭан, урҭ аҭыԥқәа рҿы аус руан. Иазгәаҭатәуп Дранда иҟалаз аҩны амцакра аԥсҭбара шацыз. Дранда абылра уи жәмшқәак раԥхьа иҟалеит, амза 22 рзы. Уи шьақәыргылоуп изыхҟьаз, уи афымца иахҟьаны иҟалаз ауп абылра. Уаҵәҟьа иҟалеит аԥсыҭбара, ауаҩы дҭахеит, аԥшәма инхоз, аҭел аҩныҵҟа инагаз хәыҷык еилаганы иҟан, еибаршын, амца акит, анаамҭаз игәаҭаӡамызт. Џьгьарда иҟалаз, уи аус адырулоит ҳаинспекторцәа, дознание ҳәа иҟоу аус мҩаԥыргоит. Иахьатәи аамҭазыҳәан ҳара ҳнапаҿы иҟоу аус изыхҟьаз ҳәа иԥхьаӡо, ауаџьаҟ амца ҭан, амца алҩа царҭа ҭыԥ амца кны, абас аҭуан амца кит, иахьынӡаҳдыруа. Убрагьы еилагоуп аԥҟара, ахархәара, амҿтәы арыԥхагатә маруга, аилагара уи анаамҭоу ирыцқьатәуп, иҟаҵатәуп, аҭыԥ ахь иаагатәуп, ахархәара ианалаго аамҭазын. Абылра еснагь ашәарҭара зцу хҭысуп, анхарҭатә ҩнқәа рҿы амцакрақәа ирхылҿиаауа амашәырқәа еиуеиԥшым, аԥсыҭбарақәа зегьы ишреицәоугьы, ауааԥсыра лассы-лассы, шықәсыла аџьабаа здырҵоз рмазара, рдокументқәа уҳәа амца ирцәалаӡуеит. Уи инаҷыданы, хыҵакырҭа рымамкәа ианаанхогьы ҟалалоит. Есышықәса иазгәаҳҭо, ахсаала иҟаҳҵо сынтәатәи ахкварталк рҟны иаҳаԥхьаӡо иҳәаӡахьоу, еиҳауп ҳәагьы узыҳәаӡом, аха ус уахәаԥшыр, хәыҷыкгьы еиҵазар, еиҵоуп абылрақәа, аха ус, егьа уҳәаргьы иҟоуп иара. Аҭагылазаашьа амоуп абылра, еиҳарак ауаа ахьынхо аҩнхыбрақәа рҟны иҟоу абылрақәа уи ҳалацәажәозар иҭкааны, 74 былра ыҟоуп абри жәымзы иалагӡаны абри ашықәсан. Хә-ԥсыҭбарак ҟалеит амцакра иахҟьаны. Аҩнхыбрақәа рҟны амцакрақәа зыхҟьо еиҳарак уи афымцатә ҭагылазаашьа ауп изыхҟьо, нас абылра ҽацәыхьчара аԥҟарақәа аилагареи. Аҭаацәара ахьынхо, ауаҩԥсы дахьынхоуп еиҳарак иахьаало абылрақәа. Амца ирласны амҽхак арҭбаауеит зехьынџьара, аҽахьнагӡоит, уи ҷыдарас иамоуп. Убри аҟнытә аанкылара ус имариам, зны-зынла уи зынӡа ианахьымӡо, аҩны зегь нықәцышәшәаа ибылуеит. Ауаҩы ианизгәамҭалак абылра иҟало, нас 10 минуҭк, 20 минуҭ ианахыԥалак, ашьҭахь иангәарҭалак, ари амца ус иҟоуп иара, ианеибаршлак, ахаҳәҵәа ҳәа ахыбра иамоу аҩны ианеибаршлак, мамзар амаҭәашьар иҩнагылоу аҩныҵҟа ианеибаршлак, ирлас амца кны идәықәлоит иара. Нас ахҵәарагьы даара иуадаҩуп. Ауаҩы иԥсы ианаамҭаз аҩны дақәымшәазар ҟалоит, аҩны аӡәгьы дыҟамзар, ирызгәамҭаӡакәан агәылацәа ирбаны абас ианасуа, усҟан ицәгьоуп амца арҵәара, ианаамҭоу ҳзымнеиӡеит ҳәоуп ишыԥхьаӡо, ҳара ҳнорматив ишаҳәо ала аҷкәынцәа анраулак адҵа, аҵәҵәабжьы ангалак, иаразнак минуҭк иалагӡаны рҽеибыҭаны идәылҵуеит, рмашьына иақәтәаны. Аха ианнеилак амца шеибаклак еибакуеит. Насгьы аҭагылазаашьа амоуп, ахарара аҩны ахьыҟоу ақыҭарақәа рҟны ианыҟало ицәгьоуп, ақалақь аҟынтәи анеира аамҭа агоит хәыҷык, иаша азыҳәан уигьы амзызтәы ҳәа акы ҳәа убрахь иԥхьаӡоуп. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа ҳтәыла ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит афымцамчи амцакра зхылҿиаауа амаҭәарқәеи рхархәараан ашәарҭадара алзыршо аԥҟарақәа ирыцклаԥшларц. Агәаҽанызаара уи еснагь иҟазароуп, аӡынгьы ԥхынгьы, аха еиҳарак аӡынра ирацәахоит абри абылрақәа, ахыбрақәа ауаа ахьынхо азыҳәан, ргәырҽанаҳҵоит ҳаргьы даргьы, хымԥада, аҭакԥхықәрала иазнеироуп хаҭала, избанзар ҳара ҳхылаԥшра ахьынӡаҟоу егьа ҳамч зынӡа иақәхаӡом, избанзар аҩныцыԥхьаӡа агәаҭара цәгьоуп, убри азыҳәан аԥшәмацәа, анхацәа рахь ҳхы нарханы иаҳҳәоит, аӡынра ҳҭалаанӡа зегьы аҭыԥ аҟны ишахәҭоу, аԥҟара ишахәҭоу иҟарҵаразы, ишабалак изымнеиларатәы афымцамчгьы, насгьы егьыс амҿы зҭарҵо ауаџьаҟқәа змоу, аплитақәа змоу. Уажәшьҭа ахьшәашәарақәа ҟало иалагеит, ауааԥсыра рԥхагақәа аҿаркуеит, убри аҟнытә аҩны иандәылҵуа ашәарҭара зцу амыругақәа аҿакны иаанырмыжьларц азы ааԥхьара ҟарҵоит аспециалистцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Кьалашәыртәи аӡхага алагатә станциақәа ҩба русура аанкылеит. Арезервуарқәа ирҭало аӡы амчра аҭаразы иқәгылаз амыругақәа ахьыбжьысыз иахҟьаны. Амш зегь иалагӡаны аусурақәа мҩаԥыргон. Убри аан ӡыда иаанхеит Ҷанба имҩаду ақыҭақәа Ӡыгәҭеи Баслаҭеи, иара убас турбаза ахәҭак. Ахәаша аҽны ахәылбыҽха Кьалашәыртәи аӡхагалагатә станциақәа ҩба русура еиԥҟьеит. Иазгәаҭатәуп урҭ 5-6 шықәса шырхыҵуа. Дара рырҿыцразы изныкымкәа аусурақәа мҩаԥган, аха акапиталтә ремонт ҟаҵамызт. Уажәазы зусура аанкылаз анасос аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ирҿуп. Уи анхыркәшахалак, 3-4 сааҭ рыла анасос аҭыԥ аҿы иқәҳаргылоит ҳәа азгәеиҭеит Мераб Анқәаб. 1000 куб, 1000 тонн, 180 метр иханагалоит абри анасос. Ну, иԥхасҭахеит, ибжьыст ажелезо, нас аиха аҩныҵҟа иҭоу аротор, аӡы иафт, иара дара-дара иахыҵәиуаз, акылҵәарақәа аанаҵеит, аподшипникқәа ԥнаҽеит, аподшипник хҭатәаз аҭыԥ ԥнаҽеит, егьеит. Иахьа асабша мҽыша азавод аус ауӡомызт Агәыӡера. Иахьа ашьымҭан аахәеижьҭеи убра ҳаан, ароторқәа ҳгеит, ҩ-роторк убра иҟоуп. Иахьа нас акы ықәдыргылт астанок аҟны, аҟаҵара иалагахьеит. Убри ианаалгалакгьы, егьигьы иалагоит аремонт аҟаҵара, амни аротор аҩныҵҟа, анасос аҩныҵҟа иҭагылоу аротор. Арезервуарқәа ирҭало аӡы амч раҭаразы иқәгылаз Кьалашәыртәи аӡхагалагатә станциақәа ҩба русура аиԥҟьара иахҟьаны ӡыда иаанхеит Ҷанба имҩаду ақыҭақәа Ӡыгәҭеи Баслаҭи, иара убас Турбаза ахәҭак. Уи иахҟьаны ари аҳаблаҿы аҩнеихагылақәа рҟны аҩбатәи аихагыла нахыс аӡы ҩеиӡом, иамоу ақәыӷәӷәара ахьазымхо иахҟьаны. Аӡы змоу ауааԥсыра ирыԥсыхәои? Аӡы змоу ауааԥсыра абыржәы аӡымҩангага амашьына ыҟоуп, убри изыхьӡуа, иахьак даҿызаауеит аӡы мҩангага изҭаху, убра домоуправление, первое домоуправление аҟны убри ирдыруеит. Нас дара иахьаҭахугьы, аҭел ианаслак, аӡы згогьы, иахьахәлаанӡа даҿызаауеит аӡы мҩангага амашьынала. Уи хәыда-ԥсада ирызнаргалома? Хәыда-ԥсада ирызнаргоит, аиеи. Ҳара иҳалшо ҟаҳҵоит уахгьы-ҽынгьы, уахынлоума, ҽынлоума, абрак анахьлак, ара амацара акәым, егьырҭ анасоснықәагьы ыҟоуп, ара агәыра даҽа ҩба ыҟоуп, аканагхалак, уахынла ыҟам, ҽынла ыҟам, амш цәгьоума, амш бзиоума, еснагь иҳалшо аремонт ҟаҳҵоит, ҳнапы иазыҟаҵо. Уажәазы зусура аанкылаз анасосқәа еиҭашьақәыргыланы ауааԥсыра аӡы роуртә иҟаҳҵоит, аха аԥхьаҟа ҳгәы иҭоуп азауад Свердмаш аҟны Кьалашәыртәи аӡхагалагатә станциазы анасос ҿыцқәа рҿаҵара ҳәа азгәеиҭеит Мераб Анқәаб. Анасосқәа рыҟаҵаразы иаҭахуп 90 мшы. Иахьа шьымҭан сасит Свердловск, иҭзыжьу заводк ауп абри, Урыстәыла дуӡӡа заводк ауп иҭзыжьу убри анасос, Свердмаш ҳәа. Иахьа ҳаицәажәон, ианаҟаҳҵо асрокқәа ҳанахьӡуа, аахәагьы зегьы иузынасышьҭуеит аԥошьҭа аҟны, иҳәеит, зегьы еилкааны иузынасышьҭуеит, иҳәеит, абыржәы ҳаԥшуп. Аусурақәа жьҭаарамза 26 рзы ихыркәшахап ҳәа гәыӷра ыҟоуп ҳәа азгәарҭоит аусзуҩцәа. Дара ирылшо зегь ҟарҵоит ауааԥсыра ӡрыжәтәла реиқәыршәаразы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәыла азеиԥшҵара аиурҭақәа рҟны жьҭаара 25 рзы иалагеит ҭагалантәи аԥсшьара мшқәа. Урҭ ишаԥу еиԥш мчыбжьык ицалоит. Абри азы адырра ҟанаҵеит аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра. Ашколқәа рҟны акоронавирус чымазара инамаданы аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп ҳәа азгәарҭоит. Убри аҟнытә аԥсшьара мшқәа ирзоужьу мчыбжьык шыҟац иаанхоит. Аха иаҭахны ианыҟала аԥсшьара мшқәа даҽа мчыбжьык иацҵахоит. Ашкол аҩныҵҟа, иара аҵара асистема аҩныҵҟа ичмазаҩхо ахәыҷқәа, арҵаҩцәа рхыԥхьаӡара акырӡа еиҳахар, иаҭаххар, мчыбжьык аҟны даҽа мчыбжьык ацҵахоит ҳәоуп, аҭагылазаашьа иахәозар. Иахьатәи аамҭазыҳәан аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп ҳәа ҳҳәар ауеит. Избан акәзар, ичмазаҩу иахьатәи аамҭазыҳәан аҵаратә системаҿы арҵаҩцәа ҳамоуп 7000-ҩык рҟынӡа арҵаҩцәа ахьҳамоу, ичмазаҩу иҳамоу 100-ҩык роуп. Аҵаҩцәа ртәы ҳазааҭгылозар, аҵаҩцәа 200-ҩык рҟынӡа ыҟоуп, нас, иахьа ԥхьатәара ишьҭоу, самоизоляциа ҳәа ззаҳҳәо. Убри аҟнытә, уи иааизакны иаҳҳәозар, иара аҵаратә системаҿы аҵаҩцәа ҳамоуп 30 000-ҩык рҟынтәи, 30 000-ҩык рҟынтәи 200-ҩык, ари процентла иаҳгозар даара акырӡа имаҷуп. Убри аҟнытә, уҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡам, ҩымчыбжьа аԥсшьара мшқәа алагалара азыҳәаны, мчыбжьыктәи аҵаратә процесс ишазгәаҭаз еиԥш, мчыбжьык ҳәа ауп ашколқәа ԥсшьара ишышьҭоу. Амассатә информациатә хархәагақәа реимадаразы аспециалист Татиана Баева Аԥсны апресс-маҵзурақәа рхаҭарнакцәа рзы амастер-класс мҩаԥылгеит. Татиана Баева аус луан Урыстәыла Жәларбжьаратәи аԥсабаратә фонд апресс-маӡаныҟәгаҩыс, иара убас Ненецктәи автономтә округ агубернатор иабжьгаҩыс, Москва аинформациатә технологиақәа рдепартамент аиҳабы ипресс-маӡаныҟәгаҩыс. Аиԥылараҿы иазааҭгылеит апресс-маҵзурақәа русура иадҳәалоу иактуалтәу азҵаарақәа, аматериал азнаагараҿы ахырхарҭа алкаара, иара убас атекстқәа рыҩраҿы ахы инаркны аҵыхәанӡа хшыҩзышьҭра ҷыда аҭара. На Фейсбуке и, ну, В заголовке нужно чётко и коротко понять вообще, что произошло, да? Что произошло, чем он будет короче, тем лучше, это тоже факт, но при этом вы должны зацепить читателя тут же на старте. То есть это довольно сложная задача. Вот, дальше идёт лид-абзац, да, это вот та самая вещь, до которой доживают там, ну, практически 90% журналистов, получивших ваш релиз. Да? Вот в этом лид-абзаце, который обычно состоит там из двух-трех предложений, вы полностью раскрываете суть инфоповода. То есть там должно быть, ну, классика, там, что случилось, где, когда, да, и пара цифр. Вот, по сути, дальше можно не читать. И ваша задача вот так писать новости, чтобы из заголовка и из лида было уже понятно вообще, что произошло. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» аԥара аизгара иалагеит. Илыцхраатәуп аӡӷаб хәыҷ Аслана Џьынџьал-ԥҳа. 10 шықәса ҵуеит афонд лгәабзиара иацхраауеижьҭеи. Иахьа даҽазныкгьы илҭахуп ауааԥсыра рыцхыраара. Лаԥхьа илзыԥшуп аԥҟара. Уи 1 600 000 мааҭ иаԥсахоит. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Са аԥшьбатәи аклассҿы стәоуп, 18 шықәса схыҵуеит. Са сыхәмаруеит зны-зынла, са сҭыхуеит. Зны-зынла сыхәмаруеит, арҭ ажәақәа удырхәыцуеит. Хәыҷык дшыхәмаруа еиԥш, аҩра аԥара гәаӷьуацәоуп, избанзар, дкаҳар ҟалаӡом. Аслана Џьынџьал-ԥҳа илхылгаз рацәоуп, ҳала ишабоз илызҳаит ҳҳәар ҟалоит, ирмарианы иуҳәозар, лыбаҩқәа уашәшәыроуп. Урҭ дырӷәӷәоит хәшәыла, ԥҟарала. Ахәышәтәразы 23 курс дахысхьеит, абаҩрҵәыра акәзар, иааиԥмырҟьаӡакәа ианаамҭоу илзыҟарҵоит Аҟәатәи ареабилитациатә центр аҿы. Аус ҳуеижьҭеи 4 шықәса ҵуеит, иҟаҳҵо даара илыхәоит угәабзиара азыҳәаны. Ари еснагь илҭаххоит абри аҩыза упражнениақәа аҟаҵара. Ааи, уаанӡа хәыҷык нагрузка ҽак аҳҭон, уажәы нагрузка зынӡа ҽакуп иаҳҭо, избанзар иара аштифт хәыҷык иахьыхәаз азыҳәаны уиаҟара занятиақәа ҳзыҟаҵаӡом. Аслана Џьынџьал-ԥҳа ԥшьынтә аԥҟара лхылгахьеит, ҩынтә Хорватиа, ҩынтә Москва, иахьа даҽазныкгьы аԥҟара лҭахуп. Уажәтәи лыԥҟара ахә даара ицәгьагәышьоуп. Сгәы иаанагоит, ажәлар, ҳаԥсуа жәлар ргәаартыла деиҭахгьы илыцхраап Аслана ҳәа. Асҟа шықәса даанырмыжьзар, шьҭа нас мҩабжара данрыжьрым ҳәа агәыза агәаанагара сымоуп. 2018 шықәсазы Аслана Џьынџьал-ԥҳа дкаҳан лшьапы ԥҵәеит. Убасҟан агәыҳалалра аазырԥшыз ауааԥсыра ирыбзоураны иаарццакны аԥҟара мҩаԥыргеит. Лыбаҩ зырӷәӷәо аҵәы ҭадыргылеит. Хышықәса рыҩныҵҟа ианлызҳа, уи хәхәо иалагеит. Хышықәса ирҭагӡаны лара ирласны илызҳаит, убри азы убри агәыцә ыхәеит. Иахьа лшьапы хәыҷык ацыркьра далагеит, ахьаақәа лоуит. Лаԥхьаҟа ибзианы дныҟәарц азы, насгьы ареабилитациатә хәышәтәра дахысырц азы, лара илхылгароуп аԥҟара Москватәи Европейский медицинский центр ҳәа изышьҭоу ацентр аҿы. Уи ахәԥса 1 600 000 мааҭ, ари ахә даараӡа дууп, аха сгәы иаанагоит, 10 шықәса ирҭагӡаны ацхыраара лызҭоз зегьы иахьа амҩабжараҿы дынрыжьрым ҳәа. Иахьа ҩаԥхьа Аслана Џьынџьал-ԥҳа ацхыраара лҭахуп. 1 600 000 мааҭ иаԥсоуп лшьапы лықәыргыларазы. Ҳгәы иаанагоит, 10 шықәса зегьы ацхыраара лоуазҭгьы, иахьагьы мҩабжара дааншәыжьрым ҳәа. Зегь раасҭа имариоуп Аҭел ала «Ажәа Добро» SMS ала ашьҭра 5050 аномер ахь. Аԥара даҽакала иахышәыԥхьаӡалозар, агәыҳалалратә фонд «Ашана» асаит аҿы еилышәкаарц шәылшоит. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаара 26, аҩашаҽны, Аԥсны ахәҭак лашарада иаанхоит. Абри атәы анацҳауеит «Амшын Еиқәафымцамч» апресс-маҵзура. Ашьыжь асааҭ 10 инаркны 12-нӡа афымца ихшарҭақәа Агәыӡера, Синоп, Баслаҭа, Ҵабал, Иепит ырцәахоит. Иара убас 10 инаркны 16 сааҭ рҟынӡа ирцәахоит афымца ихшарҭа Дранда. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, жьҭаара 26 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ишәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 3-8, ҽынла 11-16 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 20 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.